Trí, dó, híon, náid, bhew. Dí riomh seo bhriain arís ag léamh na nuachta as Meiriceá I neamh an chéad lá deireadh fómhair 2015. Sé, slán is scéalaí, tá sé an chéad lá deireadh fómhair 2015 agus is féidir é a bhrá an éir. Sé tá sé fuair den chéad uair an fómhair seo tá sé fuair. Bhí sé deoltaí teist, deoltaí brothlach le riant léhantaí an nús. Ach ribh sin cé go ráthas ná an beidir géire aimsiú an éir ní rá sé fuair mar atá sé inniu. So, fáilte raibh an óir. Ach, seo iad na scéalta in San New York Times. Inniuh sé déardaoin, I bhí é híon tá rúis bhí mé ag déanamh tuairiscithe seo tamil hin, mar a bhín rúisí ag chur len láiseacht Nuacht éir in aice le taicthe sa tíre agus feiceann muidinis cinn fá, mar tá siad gonsaí spriocannaí sa tíre gúsáid na netlán tá acu inis sa Nuacht seo. Ach an rud is mó atá chur uafáis thiartha an iarthar ná nachhfuil an rúis ag búmáil bhunáitina ISIS nó ISIL nó IS nó cibé anam atá arab ach bhunáitina an rasúra sa tíre. Tuigeann an rúis agus tuigeann an tíre gur bíad na tíre iartharacha is cúis leis an cogadh cathartha sa tír sin. Agus réimeas Assad ag trid in an rasúra tá ISIS ag teachtasteach I drátarú. Ach dá gcuirfí deire leis an bhreasúra bheith rialtas láidir in an Stát Islamach chur faoi chois freisin. Mar sin tá siad tosú leis bhreasúra agus well dá má éiríonn le Assad sé Stát Islamach an chéad sa targaíad eile a bhaith acu. Mar I deireadh bhí mé ag túr rudaí mar seo le tamil mar gheall an Nuacht nua. Tá an bheartas seo rís fearagach a bhaint as na Stáit Aontaithe a bhfuil policy iomlán eile I bhaimach sa tíre. Ar núis atá na Stáit Aontaithe ag iarra ná nachmbeadh rialtas láidir bith fácaí sa tíre. Agus dá réir sin tá siad san bhíoh sásta réimeas Assad ag chuid ag titim as sa chéile. Chuideach sé seo le láidireacht Israel ar nó agus ní fada nachmbeadh ach mórchuacht amháin fácaí sa bhean I Israel. Níl an rúis ag iarra sin. Deir Vladimir Putin go bhfuil an rúis ag gníomhú go cosceach sin tá siad ag iarra gníomhú sulan gníomhíon
lucht rasúra. Rís an ceirrta an rúis ní hé go racha lucht an rasúra raisisteachchan I dithe ag deire an chogaí seo. Tá siad san agsúil le bheith réim in áit asad. Agus céir de dhéananas siad an dhíos sin. Rionteach chub tá siad do bhád amach ina gcuid creidimh féin agus ní fad go méid díos sa tóidir na rúsí. Mar sin, mar a dearm an rúsí gobair dar leo go cosceach agus in gníomhú sulla dogan na daoine seo cuairt heach na rúiseach mar a thugann siad Níl áthas Ashton Carter ar a cosanta ar a cosanta ar a cosanta na Stát Aontaithe. Deir sesin gur fúscailt politiúil atá teastáil ach má sé cén fá mar sin bhfuil an CIA ag cistú riint na grúpaí armtha seo. Ach tá fearr ar na Stát Aontaithe agus tuigim dóibh. Fanhamid sa tíobh sin den dam ach rachmuid beagán níos fuide sír chun na Afganastáine. Tá an Taliban tríis bua mór ógrú in cúige Kunduz agus sin go bhfuil ard chathair an chúige sin Kunduz tógthaí acu. Tá ceannarc arsúil acu an sin le fada ach sér tal fólam ón scéal seo ná nach daoine iad a reagraíonn gan smaoinemh. Is chosúil gur bé seo, gur bé an búr seo tora pleanála dingháilte le blianta. Tá na ceannarc arsúil le fada ach tá na ceannarcaí fanta sna faoin tua agus in sna sléite. Ach tá is léir go bhfuil an inrúthar seo go léir de réir pláin. Bhí trodathe idir lucht na háite féin agus trodathe alúracha ag plódhuisteach sa cheantar le tamil agus aine le súile is chosúil deach sé túr go mbeadh rud mór ag tarlús ar bhfad. Bhí siad ag tóir dóireacht le fada ag tríal ionsaíthe beaga an seagas an siúd ach ní rá ba chosúil ar siúlacha ach fáil amach cén sort arm a bhí acu cén sort cosainte bhí acu. Agus go háirithe bhí feachtas críthe agus intinní acu ba léir go rá pobal na háite i gairí bheisialach raibh rialtas céir is ainm dó. Tá ainm má dhuine tá geanas na Afganastáine imi. Ach go bé bhain siad leas as an
deichiil seo agus fé láthirtá siad is cosúla tumáin timpeall chundús shrúcannaí agus calorí ag fógra nóir cheart fatí sa bheithréine. Well, nílas acuin. Tá cleacht aganne a Taliban agus cho scioppaí agus a bhí siad hána díthú a dhéanana éon rud agus éon duine a bhí ina naí. Go dtí seo bhí drogal an Taliban rudaí móra a dhéanamh ach ba chosúil nach nearna siad donsathe mar seo mar nach rá na hacuinneacha táis agus tá siad ré is chosúil. Deirtear gur thosa an Taliban ag timpeallú chathair chundús ghobhlíon óin. Agus is léir gur taimháil siad an ansaí seo go cuairmach tá geimhre i tíocht isteach agus man an ngóthaí an rialtas an chathair sin reis go lua ba an chathair acu fean geimhre agus tití chuidéile de rialtas na Afganistáine. Ag fannacht sa bhean ach ag bhogadh go Nuacht, tá an Philistine tar éis blianta fada ag ghearradh le héad agus gan acu ach stádas breathnadóra, sílimna go bhfuil an stádas sin fós acu. Tar éis an mratach féin a chur suas, well, le cuinn chead na náisiúnaontaithe gceann áras na náisiúnaontaithe i Nuacht. Agus feictear i gcríon raf den bhratach sin ag cléitirnach i measc na mratach eile sa náisiúnaontaithe. Is léir go rá tá slúatíomh hir den bhrataí bhalcóin agus is léir an feictear gur rud réamh thocratha é seo. Ach dearan go bhfuil sé chorúfáis ar Israel go háirithe agus Mahmoud Abbas na Palestíne ag rá go bhfuil na cóaontaithe a rinne an Palestín le Israel neamhhailí. As seomach. Níor léimé níos mó faoin fógra sin a rinne Abbas feicimid ceart a gceiste as seomach, ach tá muid bhóthar nua díobh polítíocht an bheanir go háirithe Israel agus an Philistine agus ní fisan éonchar go fáil ceart a cheochas as. Polítíocht agus rás na Uachtaránachta, ní léon dar a ráha go New York Times ach scéalta faoin Uachtaránachta a chur leathanach tosaí an nuachtáin, dílann sé cópanna dhearnú. Tá Hillary Clinton go tobann ag teacht chun tuisceanna go bhfuil seans mór an go mbeidh leasúachtarán na Stáit Aontaithe Joe Biden ag smaoineamh achtas Uachtaránachta agus má sé fágann sin trúr iarthóir móra ag lorg anam nuacháin an fórsaí. Hillary Clinton í féin, Bernie Sanders tá gaiirí níos láidre
is chosúil gach lá agus is Joe Biden nach bhfuil rud fógrathe ag go fóil. Sin iad na scéalta móra, bhhailm níos mó a dhéanamh ach tá rangan ile réiteach agam agus mar sin go dtí go mbeidh muid ag chaint le chéile arís tá guím lá deas oribh go léir agus brenachtaí oribh.